kekami king anak mu, pakanunay yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. King manungkal ning kabilian, O Indu, lulus mu yang papauran king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakanunay yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga, O Indu ning Apan mu kami. Panalangin mu kami, panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup The parish church of Nuestra Señora de Gracia in Mabalacat was founded in the year 1712 through the fulfillment of the Augustinian Recollects' mission for Pampanga and Tarlac, with Mabalacat becoming the focal center for missions. Surrounding the parish is Santo Niño Parish, Bamban, Tarlac on the north, Santo Rosario Parish, Tinabang, Magalang on the east, Clark Air Base on the west, and San Rafael Arcangel Parish, Mabalacat, Pampanga on the south. Professor Lino L. Dizon, author of The East of Pinatubo, mentioned that the importance of Mabalacat in terms of the Recollect Augustinian Order's mission in the Philippines during the Spanish period is a significant point that the existing generations in the town have forgotten. With the three pioneer Recoletos, Father Andres de San Fulgencio, Father Manuel de San Nicolas, and Father Juan Santo Tomas de Aquino, the mission for Upper Pampanga has succeeded. Thanks to Father Andres, the Mabalacat Mission was founded. Aside from demonstrating spiritual acts as his primary labor, temporal matters have also been evident through the building of houses and sowing of farmlands during his tenure, which is a visible sign of reducción, the Spaniards' procedure of Christianizing and conquering the islands. On September 3, 1717, based on his relatos to his superior, Mabalacat had already become the mission center in the Upper Pampanga Mission, with at least 1,000 souls present. As the mission for the Upper Pampanga went on, a number of 26 Recollect missionaries served the Mabalacat Parish as the head priests during this time. The last Recollect missionary assigned for the Mabalacat Parish was known to be Father Gregorio Bueno de la Virgen del Romero, a native of Tarazona, Aragon, Spain. On November 30, 1875, he was appointed as the parish priest of Mabalacat with a total population of 11,163 devotees. The parish elevated into a vicariate status under the patronage of Nuestra Señora de Guia during the Estado General of 1879. This elevation equals the parish as the seat of the vicar forane of the Upper Pampanga Mission. Through the Recollect Provincial Chapter in the year 1876, it was on November 24, 1881, that the parish of Mabalacat was entitled as one of the prioratos or head parishes over the entire San Nicolas de Tolentino province of the Philippines, along with the municipalities of Balayan in Batangas, Santa Cruz in Zambales, and Boac in Marinduque. When the Philippine Revolution reached the localities of Pampanga and Tarlac in 1896, some Recollect missions in Upper Pampanga prompted closure for abandonment. However, Father Bueno remained steadfast in his spiritual talk in the Mabalacat Parish. It was on July 10, 1898, when a number of distressed people of Mabalacat were believed to be ordered by a conspicuous family to howl Father Bueno from his convent. Furiously, it was said that the 66-year-old priest was publicly shamed prior to his death at the hands of a firing squad. Prominent traditions noted that his last words were in a form of curse that Mabalacat would cease to flourish, a curse that the Mabalacat people will never forget. The story of the Mabalacat curse was brought from one generation to the other, resulting in its association to the dreadful experiences in the town. Nonetheless, the devotion of the Mabalacat people to Our Lady of Grace was known to be stronger than the curse. Though repairs for the parish were made due to the destruction brought by the Second World War during the term of Father Jose Bondoc from 1935 until 1949, the image of the seated Mater Divinae Gratiae was installed during the tenure of Father Felipe Roque from 1949 until 1959. Father Felipe was inspired to have a carved copy of the image at the sanctuary of Porta Angelica, Rome, and San Giovanni Rotondo, Foggia, during one of his trips to Rome. The installation of the seated image shows the early devotion to Our Lady of Grace. An interview with Dr. Amada F. Tuazon, former Parish Pastoral Council Coordinator of Our Lady of Grace Parish, substantiates the people's devotion to Our Lady of Grace. Dakal, dakal mangadi. Ampong itang king Dolores, nung kanung itang batu e ya sinabat, uli pin pane ing pangadi, prosesyon, rosaryo, e gana-gana, itang e gana-ganang gagawan keng kai, itang king Dolores, mas kupata ita or nanu, atin kanung sinabat, maragul a batu banta e lungub ing danum. Nung ali, makaitang miras nang tau ngan anggang keni. On September 21, 1972, until January 17, 1981, martial law became effective under Proclamation Number 2045 by the late President Ferdinand Marcos. Though the safety of many Filipinos were known to be at risk, religious freedom was still present. Dr. Tuazon asserts that Mabalacat people would offer novena prayers in honor of Our Lady of Grace for various intentions concerning current events. On June 15, 1991, the Pinatubo eruption was considered as the second largest volcanic eruption of the 20th century. Locals say that only the barangays of Tabun and Dolores were affected by the eruption. Other barangays were not affected because it was reported that a large rock blocked the possible passages of the lahar. This large rock was believed to be the fruit of the Mabalacat people's devotion to the patron. Years have passed and the Mabalacat Parish still stands with believers and devotees of Our Lady of Grace. With this, several milestones of the parish followed. On December 8, 2017, the church and altar of Our Lady of Grace were solemnly dedicated under the leadership of Reverend Monsignor Felicito C. Sison, HP, as the parish priest. It was also during Father Sison's time when the main retablo was renovated. As the Christianity in the Philippines celebrates its 500th year in 2021, Our Lady of Grace Parish of Mabalacat City, Pampanga, through the decree of Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD, the Archbishop of San Fernando, Pampanga, by the grace of God and of the Apostolate See, stands as one of the Jubilee churches under the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, after almost 310 years of its existence. The Porta Sancta or Jubilee Door, which marks Dominu. Sit sempiterna gloria, vivitam sine termino, nobis dona in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ing korona ning pakalulu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristo nga Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibayat ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ilalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Paipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Paipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait na pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig, talakad ta. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku, king grasya mu pakalulu, katmuan me ining pusu ku, katmuan me ining pusu ku, O Talapamatula mi, a babie na ning Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung Jesucristo, Ginu tamu. Pengaglilalang ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampong king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing Ing katlung misteryus king lungkut, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, O Sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mo sana ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu, o Sakramentong Kabanal-banalan, o Sakramentong Divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing tauling misterios king lungkut, ing pangamate nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misteryos ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apikarasan ming daptan ing kalamdan da, lain kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Para king kalimang aldo, munta tamu pu king page 24. Malapit king pusu ku ing panalangin. Bakit e mu isulat ing sablang bage a ipabalu ku king pusu mu? Sasabian mu kaku king deting bage, binalang maselan, binalang masampat. Dapot misan a aldo, sukat mipabalu, nung nu anting lugud ku keka, at nu la anti karagul a bage ring pepasari ku keka. At iti pauli na mu, ika, dinaun mung lubus ing kelan mung akarapat king pusu ku. Isane mu ing kekang sarili king pangadakurak mu, king pangatapus mu king lele, king e ra pamanintindi ni pamigalang keka, kaministilan king iti marapat keka. At potang daramdaman mung mag-alsa ya ing lub mu kaniti, at malaus mung asasabi king sarili mu, "Bakit? Iti e yata makatuliran, sukat kung italakad ing matulid ku." Agad-agad mung ipakibat, "Lisya ka king arapan ku, Satanas. E ke wari sukat aldukan ing kalis a sidya ning Ibpa para kanaku. Masisipit na ku king panaun, ding penandit ning pamamupus, milalapit na la, at sukat mung iganap mabilis anggang malyari ing obrang peniwala ku keka. Ing kilusan da ring pari ku, aku mismu ing sumaup keka, busal ning maragul mung kaynan. Dapot inggil keka, manatili ka king balang penandit, malapit king pusu ku king pamanalangin. Dinan mu kung dalan makapagobrang lakwas busal ning bie mu." Pigunaman taya pu king mapilan a penandit ing dimdam. Siklod tamu pu, magbalik tamu pu king page 10 para king pamagtagulaling. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Virgen ning Fatima, Indu ning Pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub at tutu nang aduan ning ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami, king nanuman pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukad bung paratupad king kaburian ning Ibpa, at ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampo king kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan. Kaniting oras na ning pamagdesisyun at tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampo ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, ikil ing pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamikisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampong karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisan metung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa. At ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu at katataulian angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tarian mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang devotion keka, king kamalayan ming ing ateismu papasari na, ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatnya mi la ring kekaming panimanman king mipnung kapanaligan keka, O Ima nang Jesus, a kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, O mapamakalulu, O malugud, O Virgen Mariang mayumu. Amen. Kareta pung makasadyang mangumpisal, iya mu pu atyu ketang bandang kaili na ning altar, makasadya ya pung magpakumpisal. Salamat. Talakad tamu pu para king kalimang aldo ning nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa, paglasang ing kabiayan na, mibusal kening sigwa, O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya, aku pung masakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at nubabang kabang-kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangganting bus kaku, sisisyan kung mangapagpitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lagkwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman pailiwas mikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku man magkonfesar, ampon tuntunan ku ing sablang utus a parusa ning Padreng Kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku, ibat king aldo ngeni yayawad kung patawaran, uli ning pamailasa at pangmate mu king krus, ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Virgen, kigling e miriktan kasalanan a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban pupugayan da ka pu at gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, Tiru na ku king masampat nang alimbawa, bang malsinta, gumalang, ampong magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Virgen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus, ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, bang king lubus a kapanaligan, aigkas ku keka, o Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, yanasa. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, ala ning muna, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios, parangalan, bie kang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawan me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune bibandian ning bie ampong alang atnang sibul ning e gana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata mu ning Dios. Ika pengintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atian mung kalinis-linisan ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilungis mu pu sa kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaliguran king kaladwa't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katatalian. At ampat mung ika, O Maria, arapan mu ngan ing sabla, arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu kaku, mu sa pu king aku a pakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasulabaling patulunan. Aduan tamu pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, pipitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu. Ba keng asuyuan ing mitmung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngeni apaintuliran ku ing grasyang manigapu keka. Kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da karing banua, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meremdam king atin katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu. Manyawad king mulmung pamanampun a sikwil mung e mu sa lingapan, aku, king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan, ya nasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios, a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasnawan king amanu ampong pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king miras ya king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya, ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Para kareng pari at obispu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispu at pari a mekibat king kekang aus, bang dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan, isundu mu sanang yubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na kareng malukat pakakalulu. Amen. Manatili tamu pung makasiklod. Tantum ergo sacramentum veneremus tenui, et antiquum documentum novo sed attribuit, praestet fides sublimentum sensum defectui genitoris genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sidet benedictio procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan, pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat me ing pamanatbus king meto ketawan, kimit mung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangap, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan king pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan king pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios king kayang angeles ampong santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Manatili tamu pung makasiklod. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyu. Pag-amu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitus ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king impyernu i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antibayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasilikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie, pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalam ding Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing igkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ikaw ang ina ng sanlibutan. Hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mr. and Mrs. John Ervin and Lovely Dungca. Kapasalamatan dari RJ, Gemma Erwina and Austin J. Calistro, Mr. and Mrs. Jeremy and Ezekiel Joy Ellsworth and family, Dr. Joshua Elmer, Dr. Katrina and Jos Eli Dungca, GR Bank Credit Department, Dr. Jeffrey de la Cruz and family, Honorable Marjorie Sambo, Honorable Jerry Magsino, Honorable Noel Castro, Dwight Morales, Linda Lyson and family, Luis Antonio and Michelle Lyson and family, Catherine Elaine and Rafael Lyson, Mary Joy Reyes and family, John Rem, Frances Grace, Abdiel Luis Lyson, Corazon Rodriguez, Maria Lourdes Medina and family, Estelita Soliman and family, Dr. Casey Singaloa and family, Mrs. Jassy Bigol and family, Ansis Canlas and family, Rodriguez and Borja family, Paul Yanga and family, John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Eduardo Ocampo and family, Mrs. Resita Serrano, Crunch Galang para king kayang birthday, Mrs. Corazon Catap and family, Mr. and Mrs. Marco Avila, Linda Soleman Andres and family, Laksamana family, Elizalde Manalo and family, Lolita Velasquez, Rolando and Agnes Viray, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, Dan Jeng Baluyut and family, Mrs. Lydia Biray and family, Mr. and Mrs. Joseph and Beng Pasamonte, Virgie Del Mundo, Aris Del Mundo, June and Susan Sarmiento, Magat Dungca family, Catherine Grace Dimal, Leonor and Hermie Ocampo and family, Efren and Arlene Timbang and family, Kent and Linda Generet and family, Joel Michael Enterprises, Uno and Yuna Lagman and family, Andrea Garcia and family, Emerita Tiglao and family, Mr. and Mrs. Justin Montano and family, Remedios Concepcion Garcia, Mr. and Mrs. James and Ena Concepcion, Eunice Diaz, Mrs. Tony Rose Dizon, Lauro Tanglao, Lagman and Guevara family, Normita Concepcion, Marites Climacosa and family, Mr. and Mrs. Joseph Rivera, Mr. Rustico Sanchez and family, Nilo Ocampo, Mr. and Mrs. Ernesto Peña, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Alberto Manahan and family, Alan and Lenny Madlambayan and family, Eler and Malu Madlambayan and family, Ian Beck, Naira and Norma Madlambayan, Perla Yumul and family, Charity Bernardino and family, Mr. and Mrs. Jerwin Perez and family, Elvira Punsalan Machuca and family, Mr. and Mrs. Jovenal Sanchez and family, Mrs. Concepcion Madlambayan and family, Flor Torres and family, Manding Tuason and family, Emeline Punsalan and family, Mr. and Mrs. Carlos Simbol and family, Bernon and Maria Christy Baldemor and family, Dolores Legaspi and family, Blesma Perez and family, Rowell and Tess Karangyan and family, Mel Ignacio and family, Rani and Vine Abella and family, Mrs. Rowena Basa Paras and family, Rosita Pascual and family, Jose and Rosario Gonzalez, Leonila Soriano, Mariette Day and family, Nico Mea, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Peter and Lita Lorenzo and family, Manugid family, Doctora Marilyn Due Angeles, Mrs. Salvador and Nida Manliklik and family, Dr. Dennis and Emeline Soliman Black, Mrs. Marilu Dizon and family, Mrs. Zenaida Santos, Omar and Jacqueline Arcilia Balmoria and family, Mr. and Mrs. Romel Bundalian and family, Mr. and Mrs. Joel Mendoza and family, Sanchez Adriano family, Ronel Atencion and family, Dominic and Risa Pulanco and family, Ebanareb Paras David De Carpio, Mr. and Mrs. Eduardo Lapira, Alex Bulan and family, Arnel and Gloria Soto and family, Rem and Yolanda Aquino and family, Dolor Mangalino, Lenny Haka, Jaime Liwanag and family, Priscilla Peña and family, Jerome Javier and family, Ryan and Grace Garcia and family, Cherry Manalo and family, Myla Mangalino and family, Sanjin and Marilyn Lagman, Mr. Ramil Dizon and family, Mary Grace Choso and family, Mr. Norman Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Noel Kasupanan and family, Ramon Reyes and family, Argel and Elma Kasupanan and family, Benny Lyson, Mirna Bamba and family, Mr. and Mrs. Rosel Dizon and family, Pen and Lizzie Arenillo and family, Maria Lourdes Medina and family, Corazon Rodriguez, Lina Layug and family, Aaron Jan Atienza, GR Bank Mabalacat Branch, Paho family, David Cruz family, Leonisa Grider, Mirna Kasupanan and family, Liam Matthew Dimayuga, Mr. and Mrs. Domingo Kasupanan and family, Carmen Aliera and family, at Lubola Chapel Pastoral Council, Mr. and Mrs. Marpin Cabuso, Lito Kayanan and family, Don Teodoro V. Santos Institute Administration and teachers, Mr. and Mrs. June De Jesus, Mrs. Corazon Gochanco and family, Mr. and Mrs. Bienvenido Cabrera and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Feliciano and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Mr. and Mrs. Rex Vergel Tuazon and family, Mr. and Mrs. Ronald Tuazon and family, Gabriel Vicenza Tongol, para king kayang birthday, Sister Amada Tuazon, Lereina Deirit Paguyo, para king kayang birthday, June Sanguyo, Ramil and Joan Sanguyo and family, Mr. and Mrs. Antonio Medina and family, Mr. and Mrs. Manuel Magat and family, Mr. and Mrs. Bernardo Oxon and family, Cherry Aquino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao and family, Mr. and Mrs. Marcholo Tiglao and family, Pasadas family, Leticia Galang, Erlinda Talusan Dizon and family, Nick Tiglao and family, Erlinda Mendoza and family, Dominador and Didi Sanchez and family, Canding Briones and family, Aneth Morales and family, Mr. and Mrs. Philip Repato and family, Reggie and Joan Punsalan and family, Angel Gueco Concepcion and family, Ami Embert Pangilinan and family, Mary Jingle Lansangan and family, Ernesto and Lorna Manarang and family, Mr. and Mrs. Edward Maristela and family, Reynaldo Junio Jr., Ace Kevin Cunanan, Malu Campos and family, Adriano family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Mr. and Mrs. John de la Cruz, Honorable Victor Kokoy Tiglao II, Honorable Cherry Manalo, Michelle Gosun and family, Mrs. Ramona Lacsina and family, Roberto Abubo, Nenita Yumul, Salunga and Pecson family, Jonel and Cristel Galang family, Perlita Soriano and family, Rose Ann Palo and family, Bill and Frida Rodes and Macam family, Mabalacat City Association of Private School, Dan Jem Policarpio, Mr. and Mrs. Marcelino Salunga Jr. and family, Concha Rodrillo and family, Kokoy Singalawa Sr. and family, Mr. and Mrs. Rachel Ignacio, Annie Briones, Bebet Briones, Dison and Consenco family, Jesse and Violeta Sibal, Aida de la Cruz Silvanteng and family, Jeff and Cecil Lingad Pineda, Eduardo Hipolito, Juanita Hipolito, John Lord Gutierrez, Mary Jane Cortez, Roland and May Samson and family, San Francisco Elementary School teachers, Irene Ocampo, San Joaquin Elementary School, Accutrust Diagnostic Laboratory, Mirna Cabrera, Ryan Joseph Dizon para king kayang birthday, Jesus Dizon and family, Sherry Lee Tiglao, Mr. and Mrs. Romy Samson and family, Mr. and Mrs. Donald Pangilinan, Eileen Caparas para king kayang birthday, John Carlo Garcia para king kayang birthday, Mrs. Anita Canlas and family, Mr. and Mrs. Bong Pangan and family, Eddie and Gay Angeles and family, Lizette de Guzman para king kayang birthday, Presi Peña para king kayang birthday, Luz Punsalan Cunanan para king kayang birthday. At para karing makapasubaling kapagnasan, Liam Raven, Luan Raven, and Liana Eloise Dungca, Jonah Elijah Dungca, Mrs. Luz Biminda Dungca and family, Bonifacio Lyson, Allen and Alice Magat, Carmelita Torres, Mary Christine and Jason Osayeta and family, Gumercinda del Carmen, complete healing, Dison Marcelo family, Carlo Remio Madlambayan, complete healing, Peter and Abby Flores and family, Arnold and Susan Bongato and family, Tita de la Cruz and family, Due Lumpay family, Gonzales Kayanan family, Ariel Dairit, Ciara Yusi, Evelyn Candelaria and family, Catherine Behar and family, Nenita Martinez, complete healing, Maria Teresa Medina Panganiban, Romeo de Jesus and family, Ian Joseph Calma, Jennifer Lacson, Doktora Essie Joyce Punsalan, Reynel and Joyce Bungay, Mary Riana Ignacio, Rene Niño del Rosario and family, Amy and Stanley Simpson and family, Tony Simpson and family, Leng Magtoto and family, Mia Ingrid Cosmilo, Mary Ann Morales, Chris and Sonia Madlambayan, Danny and Beth Belaney, Donida Dizon Morales, Edwin and Juliet Sanchez, Howie and Iralane Lau and family. Alma Malyari and family. Betty Lou Sanchez, Ryan Lai, Ethan and Dos Cruz, Rufa Turla, Derek Attaway, Marites Salunga, Pepot and Res Canlas, Myla and Estrella Galang and family, Ignacio Ocampo, Angie Dizon, Jessel Pineda, Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, Linda Datu, Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, para king karelang complete healing, Virginia de la Cruz, Wilma Chang. At para karing kaladua da ri Pascual Juanita, Elmer, Joseph, Matilde, Villamor, Loreta, Roman, Segunda, Romulo, Maria, Juan, Amelia, Bernard, Anthony and Belen, Celestino, Maria, Vicente Junior, Danilo, Roberto, Marcelo, Conrada, Crescencio, Aida and Nicanor, Domingo, Ramon, Willie, Benjamin, Engracio, Felisa, Melencia, Bernito, JB Christ, Siriaco, Lourdes, Arcadio Senior and Leonora, Remigio, Erasto, Marites, Christopher, Renato, Felicitas, Brigido, Victor, Rosalina, Eduardo, Pablo, Maria, Pablo, Candida, Conrado, Conchita, Rudy, Luz, Eliseo, Belen, Eliseo Junior, Luciano, Teresita, Jose and Paz, Libertado and Leticia, Juanito and Marcelina, Ponciano and Lolita, Pacifica, Policarpio, Jose, Afrik, Juan, July, Romeo, Ruth, Maria, Sosimo, Pasencia, Violeta, Celestino, Marino, Sabas, Benito, Amada, Pedro, Ricarte, Arnel, Choi, Lorenzo, Anastasio, Loreta, Renato, Ernesto, Iraida, Antonio, Alexander, Florina, Eduardo, Godofreda, Norberta, Norberto, Tess, Manolito, Romel, Candelario, Juanito, Esmelen, Maria, Pepito, Florentino, Purificacion, Joe, Melanio, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Lita, Elias, Natalia, Jose, Maria, Rosalina, Lucia, Consolacion, Dominador Senior, Renato, Norbert, Arnel, Felidad, Pedro, Pablo, Jaime, Arlene, Zenaida, Jocelyn, Ricardo, Aurora, Alfredo Senior, Simplicia, Alfredo Junior, Amelia, Joseph, Lilia, Gregorio, Fernando, Rosita, Francisco, Roberta, Eduardo and Consencia, Genaro, Josefa, Orlando Senior, Jose Dominga, Regina, Alberto, RC, George Senior, Abelardo Senior, Emmanuel, Andres, Silvestre, Corazon, Remedios, Epipania, Benjamin, Carmen, James, Elena, Pedro, Gertrudes, Fernando, Mariano, Teofila, Anacleta, Emilio, Daniel, Franco, Wilfredo, Aurima Joy, Benamin Carmen, Juliet, Pasita, Esmeralda, Frank, Aurima, Wilfredo, Carlos, Carlos Severa, Celso, Ramon and Maria Consuelo, Angelito, Luis and Ofelia, Celso, Felix, Jaime, Florencio Jr., Lorena, Reynaldo, Ponciana, Belen, Celestino, Rufina, Rosalinda, Adolfo, Cerilo, Ana, Romy, Regidor, Marcelino, Virginia, Angelino, Jose and Milagros, Dennis, Baltasar Sr., Crescenciano, Rosario, Maria Lourdes, Belinda, Eduardo, Beatriz, Siriaco, Ricardo and Potenciana, Alejandro, Asuncion, Franquilito, Jose Ramir, Rosemary, Restituto, Marita, Oscar, Alvin, Magdalena, Alfredo, Father Roel, Jason, Roman Sr., Elisa, Petronila, Carolina, Ben, Juanito, Ricardo, Lucia, Vicente, Juanita, Bienvenido, Angelo, Ruben Sr., Olivia, Clemente, Rita, Restituto, Ele, Ricardo, Reynaldo, Renato, Maximo, Bernardo, Luida, Florentina, Victor, Mariano, Jose, Corazon, Carmen, Jocelyn, Teresita, Monseñor Felicito, Alfredo, Renzo, Marcelo, Teospisto Sr., Amalia, Elsa, Abel, Marina, Norberto, Suichi, Danilo, Rogelio, Edna, Esteban, Nova, and JB. At para karing maldang kaladua king purgatoryo. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. Atyu tana pu ngeni king Biyernes ning katlung Domingo ning karaniwan a panaun. Pagmasusyan taya naman pu ing kapiesta nang Santo Tomas de Aquino, at antimurin atyu tana pu king kapiestan, atyu tana pu king kalimang aldo ning Misa Novenario, para king pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Divina Gracia. Panandaman taya ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors kaniting misa: Mabalacat City Government, headed by Honorable Mayor Crisostomo Garbo, Santa Maria Home Site Chapel Pastoral Council, Honorable Marcos Jun Castro, Honorable Niño Reynan de los Reyes, Elvira Punsalan Machuca, Mabalacat Elementary School teachers and staff, Mr. and Mrs. Rosel and Lilian Dizon and family, Ofelia Dizon and family, Zenaida Paginto and family, Dr. Florencio Dizon, School of the Infant Jesus Incorporated, Administration and Faculty, Mabalacat Parish Choir, Our Lady of Grace Choir, Mother of Divine Grace Choir, and Divine Grace Parish Choir. Makiabe tamu pu ngeni king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting misa, idaun tala ring kekatamung kayadwanan at panalangin king altar ning Ginu. Panalangin para king kekatamung pamilya, kaluguran king bie, kamag-anak, kakaluguran. At pangadi taya naman ing balang metung, bang kanita ing Ginu antabayanan na katamu, dinan grasya makatuki king keyang kaburian. Ganakan at sisian tala ring kekatamung kasalanan, manigapu king pakalulu ning Ginu, bang kanita makagawang kapaglarinan. Yagkas ta ngening miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios, Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa meng bantug i Santo Tomas de Aquino, pauli ning keyang sigasig para king kabanalan at king pamagaral na king sagradang doktrina. Atalastas mi naman sana ing turu na at atukyan ing alimbawa ning keyang bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Sisibut na la kanita ring bulung ding tulud at ding sampaga da ring tanaman, at panaun na ning pamakigera da ring ari. Tinubud neng David i Joab at ding opisyal na, ampong ding sablang sundalus ning Israel, at simbut da la ring Amonita at kibkuban de ing Raba. E ya meko king Jerusalem i David. Misan agad panapun, metudtud ya i David ban magpainawa. Kagising na, miglakad-lakad ya king babo ning palasyu. Karin ne ikit ing malagung babaing mandilu king bale na. Pengutang na nung ninu ing babaing ita. Sinabi ra king ita ya i Batseba, ing anak nang Eliam at asawa nang Uria a Hiteo. Mitubud yang tawa na bareng dakitan i Batseba a kayari-yari na pa kanitang miglinis king katawan na, agpang king aduan na ning kautusan tungkul king pamagregla. Siping na neng David at kaybat na nita, minuli ne i Batseba. Inya, mebuktut ya i Batseba at pepabalu na iti kang David. Kanita peparala yang amanu i David kang Joab at ngana, "Joab, idala me kaku i Uria a Hiteo." Inya tinubud neng Joab i Uria kang David. Karas nang Uria, kitang nang David ing kabilyan nang Joab at ding sundalus a makilaban. Kaybat, nganang David, "Muli na ka ban makapagpainawa ka." Meko ya i Uria at peparala nang David ing pasalubung na para king pibale-bale nang Uria. Dapot, e ya minuli bale i Uria. Metudtud yang kayabe ring guardia ning ari king pasbul dalan ning palasyu. Abalita nang David king e ya minuli bale i Uria, inya kitang na, "Maluat ka mu ring ala king pamilya mu? O bat e ka minuli keta kekayu?" Kinumbira neng David makiyapun i Uria at pepalasing ne. Dapot e ya pa mu rin minuli i Uria king bale na. Kinua ne ing ulas na at metudtud yang kayabe ring guardia ning palasyu. Kabukasan, sinulat ya i David kang Joab at peparala ne kang Uria. Ngana ning sulat, "I Uria ya ing isabak mu king pekamabagsik a labanan. Kaybat lakwan me at paburen meng apate ra ding kalaban." Inyang lulusuban da ne ing siudad da ring kalaban, inutusan neng Joab i Uria ban ya ing makiarap karing kalaban a mas masikan kesa karela. Linwa la ring memalen ning kalaban a siudad ban labanan da la ring sundalus a panimunan nang Joab. Mete la ring mapilan karing opisyal nang David. Metung ya karing mete i Urias a Hiteo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ko ring kakung pamanyalangsang, at ding kakung kasalanan parati lang atyu king kanakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala, dapatan ku itang marawak king arapan mu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Matulid ing aku atulan mu ku, makatuliran ing aku parusan mu ku. Marawak na ku manibat pa inyang mibait ku, manibat anyang penaglira ku, makasalanan na ku. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Katmuan mu ku king tula at saya, bista man pepasakitan mu ku at pepalasan. Makanyan man tumula kung pasibayu, kalingwan mu na lang kakung kasalanan at buran sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Talakad tamu pu. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan nang Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe, manatili ya sa kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibud at lumabung ing bini, e na man kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa mapalyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu, ba tayang ailarawan? Kawangis ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kingwa na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kapud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mika sanga-sanga yang mangaragul. Uli nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Minaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela a e no sa ginamit talimhaga. Dapot ning ala neng kayabe, nune mu ring keyang alagad, pemalino na karela ing kabaldugan ding talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Paki-greet pung good evening deng kasiping yu a makatiman a mata. Kaluguran kung kapatad, nanu la deng applications a maka-download king kekayung cellphone? O halos itamu ngan pu atin tang cellphone, ne? Nanu la mu? Siguru deng aliwa Lazada, makanyan. Shopee, ne? Grab, o kaya Foodpanda, at miyayaliwa pa. Ngeni sikat ya naman itang applications para kareng CCTV. Balu ye pu ing CCTV? O closed circuit television ngada. Uli agyang ala ka king bale o king opisina, pwede meng a-monitor o akakit kapamilatan da reng CCTV. Antimo, atin kang anak a malati, lakwan me king bale, atin yang kayabe ne ya pu na makanyan o reng kapatad na, ba mung akakit nanung gagawan da, ating makanyan a application. Iti balamu 24/7 monitoring ya. Ababante mu ngan ing malilyari king bale o king business mu. Nung atin kang business, grocery, auto shop, makanyan ating CCTV. Anggang kening pisamban tamu atin yata nung e ku magkamali. Makanyan tana ka-high-tech ngeni. Just by the click of your finger, you can do 24/7 monitoring. Makabante 24/7. Pero kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu atin yang paganaka kekatamu tungkul king kayarian na ning Dios. Sasabian na ning mebasang ebanghelyu, ing kayarian na ning Dios, e mu ne kailangan banten 24/7. Mengari yang sasalbag dini, a e mu naman kailangan banten kapamilatan da reng CCTV. E na ka kailangan mangabit CCTV king asikan. Uling ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Ing silbag mung bini, dagul at dagul ya. Lumabung ya ing bini na e taman babanten 24/7. Makanyan mu naman ing kayarian na ning Dios, metung yang butul a mustasa. Pekamalating diling bini, pero tumubu yang metung a pekamaragul da reng gule. O ini pu ing mebasang ebanghelyo. Anya kaniting kapagmasusyan, ing ikalimang aldo ning kekatamung pamagdobena kang Apung Gracia. Nanu ing masanting tamung pigunaman? Adwa pung puntu ing buri kung idake kekayu na pwede tamung pigunaman. Mumuna pu, everything will work for good. Everything will work for good. Dakal malilyari king bie tamu na alang CCTV, kaluguran kung kapatad. E tamu pu abanten 24/7. Ating malilyari king bie tamu na e tamu a-monitor, e tamu abante. At deti, mamunga la, daragul la, agyang ala tamung kamalayan. Halimbawa mu iting pandemya, halus e ta na apansinan na mag-adwa ne palang banua. Aisip yu pu ita? Halus 2 years ta na, pero king grasya at saup ning Apung Ginu, maka-survive tamu. Deng kekayu pung anak, pilanung bulan o banuang maka-online classes agyang masakit. Pagsumikapan da. Deng mapilan kekatamu, mituknang la obra. At akwa da pang mabibie king saup da ring aliwang tau. Ating aliwa pu kekatamu, kamag-anak, kaluguran king bie, a kematen, halus mag-anniversary na la. Pero ikwa dang milabas. Pero libutad da ring mangasakit, masakit, at bala tamu e ta agyung karanasan at daralanan king bie, salese at salese mu rin. Sabi nang San Pablo, karetang malugud king Dios ing sablang bage darapat lang makapamisan king dikil king mayap. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Ing Dios tamu, Dios yang e patugut magobra. Dios yang magremedyu. Dios yang magpanibayu para king ikakayap ning tau at ning yatu. With God in the end, everything will work for good. Everything will be well. Salese mu rin. Ing kwentu na pung Maria, patutuyan na ing Dios manigobra ya kekatamu. Ing grasya ning Dios a tahimik manigobra king bie nang Maria, para ing grasya ning Dios tune yang manuknangan king balang metung kekatamu. Ing kayarian na ning Ginu, miras ya karing taung maniwalang salese at salese mu rin. E naman kailangan banten. Anggang ing masakit at masakit tang daralanan, kapagsumukan, problema, ning kai dalanan taya, iti kasakitan, munye dalan king kanawan. Because God will make sure that everything will work for good. Everything will be well. Because everything is grace. Ing kasakitan, munye dalan king kanawan. Ing kadua pu, greatness comes from small beginnings. Greatness comes from small beginnings. God desires man to be great. God wants us to be great, but not the way the world sees or understand greatness. Greatness for God is learning the ways of humility, learning the ways of small beginnings, learning the ways of simplicity, learning the ways of obedience, the ways of God. Ing panagkat nang Jesus kekatamu, panintunan la deng mangalati, deng simple at ordinaryung kalam at lingap a araranasan tamu at mayayakit king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Simpleng Timan, simpleng pamangumusta. Atin ping metung a sinabi, "The meaning of life is not found in extraordinary event. Rather, it is revealed daily in the small and ordinary events in life." Finding God in small beginnings. Ing panintunan king aldo-aldo, deng mangalating kalam at lingap ning Ginu. Uling deting mangalati at simpleng kalam at lingap a daranasan tamu, nung makabuklat ta gamat, idake, idake tala karing aliwa, lalu na kareng mangailangan, tutu lang maragul a grasya. Grasyang tinggap, makabuklat gamat idake anting lingap karing aliwa. Grasyang tinggap, makabuklat a gamat, idake anting lingap karing aliwa. A gift of faith, a grace to give. Ing simpleng ganaka, dakal ne apasaya. Ing simpleng ganaka, dakal ne apasaya. Kalupa nang Maria, meging dalan ne ning grasya ning Ginu, uling ing presensya na ning Ginu menatili keya. Kaluguran kung kapatad, nanu man ing pagdalanan tamu o araranasan tamu king bie, believe that everything will work for good. Salese at salese mu rin, kasakitan at kanawan. At magumpisa kareng mangalati at simpleng kayapan a agyu tamung gawan para king pamilya, kareng kakaluguran, king parokya, king komunidad, at kareng taung mangailangan. Everything will work for good. Appreciate the small things in your life, for everything is grace from God. Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, metung alang anggang kalam ning lugud. Nga tamung manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo. Masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning diwinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamikakaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud nang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para king palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak. Dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king lugud mi keya, at maglarin karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi la reting banal a misteryo, aslagan na ke sana ning kekang Espiritu king sala ning kasalpantayanan, meging bantug ya i Santo Tomas king pamipabalu na king kekang ligaya. Gustan mung makapidaun keng ain a kipnuan king beluan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. Ing bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamikasamak da ring banua, king pamikisamak da ring banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamikikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, Pasiano a kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, magpari, at ing kekang malugud a balayan a tinipun mu ngening kaurasan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Kareta pung makasadyang tanggap king banal a komunyon, magpila tamu pu king libutad at mingatba, outer lane, at panayan tala pa mu pung makatalakad ding makalukluk karing arapan tamung luklukan, bayu tamu pu talakad. Papanatilian tamu pu ing social distancing. Dakal pung salamat. Apa, Ginu, Talakad tamu pu. O Ibpa mi, manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas, miririnan keng sikanan kapamilatan ning pamangan a babie-bie. Ipagkalub mu sa ing grasya ning parati ming pamipasalamat keka karing sablang kalam a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Lukluk tamu pu saglit para king kapabaluan. Karing balang proyektu at aktibidad ning kekatamung parokya, ing pamisaup-saup king pinansyal at aspektu ning metung karing bage a kailangan gampanan. Uli na niti, pasibayu ke pung lalapit kekayu king kapamilatan ning second collection, ding malikum a pondu maglayun lang sumaup pinansyal karing aktibidad at kapagmasusyan king daratang a piestang balen at king proyektu a makasaup king ikasulung ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat at ing Dios na ing balang mablas king kekayung kayapan. Bukas pu ding kekatamung sponsors and offerors, January 29, kalamay aldo ning kekatamung nobenaryo, ila pu ding makatuki: San Joaquin CPC, Lay Dominicans, Commission on Catechists, Holy Face Crusaders, Apostleship of Prayers, Santa Maria Chapel Pastoral Council, Kalumpang Chapel Pastoral Council, Marcos Village CPC, and Macapagal Village CPC. Ing bisita tamu pung pari ngening kalima nang aldo ning kekatamung misa nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia, Pre-College of Director of Formation of Mother of Good Counsel Seminary, alang aliwa nune pu i Reberendo Padre Edgar Calma. Diyan taya pung mayap a oras. Among king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monseñor Jose Yu Lacap, ing Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Fiesta Committee 2022, at ikami ngan pung memalen keti king parokya na ning Indu ning Divina Gracia, pasalamat kami pung keng panaun a dinake yu kekami ngening kalima nang aldo ning kekaming nobenaryo. Pasibayu pu among dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu at ikanta taya ing Salve Regina.